Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat beriman dimanapun Anda berada? Semoga Anda diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di video kali ini kita akan menceritakan dakwah Nabi Muhammad pada awal kenabian. Simak ceritanya. Nabi Muhammad SAW telah mengasingkan diri dari kejahilan dan amalan syirik masyarakat dengan beruzlah di Gua Hira di atas Jabal Nur yang terletak kira-kira 2 batu dari kota Mekah. Pada bulan Ramadan tahun ketiga beruzlah di sana, turunlah wahyu pertama dari Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui malaikat Jibril. Wahyu pertama ialah ayat 1 sampai dengan 3 dari surat Al-Alaq. Menurut perkiraan, peristiwa ini berlaku pada hari Senin 21 Ramadan di waktu malam. Ketika itu umur baginda Shallallahu Alaihi Wasallam adalah 40 tahun. Selepas beberapa hari setelah peristiwa tersebut berlaku, turun pula wahyu yang kedua sampai kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wahyu tersebut ialah ayat 1 sampai dengan 5 dari surat Al-Mudaththir. Peringkat dakwah secara rahasia telah berjalan selama 3 tahun di Mekah. Dakwah telah disampaikan kepada orang-orang yang paling dekat hubungannya dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu di kalangan ahli keluarga dan teman-temannya. Pada hari pertama dakwah, seramai 4 orang telah memeluk agama Islam. Mereka ialah Khadijah binti Khuwailid, istri baginda, Zaid bin Sabit, hamba baginda, Ali bin Abu Thalib, sepupu baginda. Beliau masih kanak-kanak pada saat itu di bawah jagaan baginda, dan Abu Bakar As-Siddiq. Dan melalui Abu Bakar As-Siddiq, seramai 5 orang memeluk agama Islam. Mereka ialah Utsman bin Affan, Al-Zubair bin Awam, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, dan Thalhah bin Ubaidillah. Kemudian diikuti pula oleh Bilal bin Rabah, Ubaidah Amir bin Al-Jarrah, Abu Salamah bin Abdul Asad, Al-Arqam bin Abi Al-Arqam, Utsman bin Maz'un, dan 2 beradiknya yaitu Qudamah dan Abdullah. Dan masih ada beberapa lagi sahabat yang masuk ke dalam agama Islam. Golongan yang terawal memeluk agama Islam ini digelari sebagai Al-Sabiqun Al-Awwalun. Dikatakan bilangan mereka melebihi 40 orang. Walau bagaimanapun, bilangan mereka diperselisihi di kalangan para ulama. Antara perintah awal yang diturunkan ialah perintah mendirikan sholat. Pada permulaan Islam, Allah mewajibkan sholat 2 rakaat pada waktu pagi dan 2 rakaat pada waktu petang. Sepanjang tempo rahasia ini, terbentuk persaudaraan akrab di kalangan orang yang memeluk agama Islam. Setelah hampir 3 tahun, orang-orang Quraisy Mekah mulai mengetahui dakwah sulit itu. Walaupun pada awalnya mereka tidak mempedulikan, namun mereka tetap mengutus orang untuk mengintip, untuk mengetahui hasil dakwah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dakwah secara terbuka berlaku pada tahun keempat kenabian. Ayat pertama yang turun berkenaan hal ini ialah ayat 214 dari surah Al-Syu'ara. Langkah pertama selepas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menerima wahyu tersebut ialah memanggil Bani Hashim. Turut serta ialah Bani Al-Muttalib bin Abdul Manaf. Sebelum Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berucap, Abu Lahab telah terlebih dahulu memberikan ucapan. Di dalam ucapan itu, Abu Lahab telah meremehkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baginda terdiam dan tidak bercakap di dalam majelis tersebut. Kemudian baginda memanggil mereka lagi pada kali kedua. Kali ini Abu Thalib telah mengatakan bahwa sokongan dan perlindungan akan diberikan terhadap apa yang diucapkan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun Abu Lahab sekali lagi menjadi penentang, namun dengan sokongan dan jaminan Abu Thalib, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan meneruskan usahanya untuk menyampaikan seruan dakwah kepada semua orang. Di atas bukit Safa, semua kaum Quraisy telah dikumpulkan bagi yang mendengar apa yang bakal disampaikan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Seperti dalam majelis keluarga yang diadakan sebelum ini,
Sekali lagi Abu Lahab menjadi penentangnya. Selesai Nabi Muhammad SAW berucap, Abu Lahab telah menjerit, "Celakalah engkau seluruh hari ini. Adakah karena ini engkau mengumpulkan kami?" Kemudian turunlah ayat dari surah Al-Lahab bagi mencela perbuatan Abu Lahab tersebut. Kemudian turunlah pula firman Allah ayat 94 surat Al-Hijr yang memerintahkan agar Nabi Muhammad SAW agar menyampaikan dakwah secara terus terang dan tidak menghiraukan bantahan musyrikin Mekah. Turunnya ayat tersebut, Rasulullah SAW mula mengkritik segala bentuk kesyirikan yang berlaku di dalam masyarakat. Dengan penerangan dan kritikan itu, maka bermulalah penentangan musyrikin Mekah terhadap dakwah Rasulullah SAW. Antara yang diperbuat oleh musyrikin Mekah ialah mengantar rombongan untuk bertemu dengan Abu Thalib untuk meminta kebenaran agar mereka boleh mengenakan tindakan terhadap Rasulullah SAW. Namun Abi Thalib telah menjawab permintaan mereka dengan lemah lembut dan menolak permintaan mereka. Musyrikin Mekah risau yang dakwah Rasulullah SAW akan tersebar kepada jemaah haji yang akan datang beramai-ramai ke Mekah. Mereka berbincang bagaimana untuk menyekat dakwah baginda agar tidak sampai pada jemaah haji. Mereka menuduh Rasulullah SAW sebagai ahli sihir. Abu Lahab mengikuti Rasulullah SAW kemana saja baginda pergi. Dia mengatakan kepada jemaah haji yang mendengar dakwah baginda bahwa baginda adalah orang yang telah keluar dari agama dan pembohong. Perbuatan ini tersebar hingga ke seluruh tanah Arab apabila jemaah haji pulang ke tempat masing-masing. Mengejek, memperleceh, memperolok-olok, mendusta dan menertawakan Rasulullah SAW serta pengikut-pengikut baginda. Ini bertujuan untuk membuat pengikut-pengikut baginda Rasulullah berasa lemah semangat dan tertekan. Rujukannya ada di ayat 6 dari surat Al-Hijr, ayat 4 dari surat Shad, ayat 51 dari surah Al-Qalam, ayat 53 dari surah Al-An'am, dan ayat 29-33 dari surat Al-Mutaffifin. Mengganggu ajaran-ajaran Rasulullah SAW, menimbulkan shock, serta memperbanyak dakwah palsu supaya orang awam tidak mendapat ruang fikir untuk berfikir tentang dakwah baginda. Rujukan ayatnya dari surah Al-Furqan ayat ke-5. Kaum musyrikin membandingkan Al-Quran dengan cerita-cerita dongeng dahulu kala. Al-Nadir bin Al-Harith yang mahir tentang cerita-cerita Raja Persia, Rustam dan Aspandiar selalu menyusuli dakwah baginda SAW dengan cerita beliau untuk menunjukkan bahwa dia juga pandai bercerita jika dibandingkan Rasulullah SAW. Tawar-menawar dengan mempertemukan Islam dan jahiliyah. Di antaranya adalah bergantian menyembah Tuhan mereka setahun dan sembah Tuhan Muhammad selama setahun. Dan ada juga tawaran mengajak sama-sama menyembah Tuhan di antara satu sama lain untuk melihat Tuhan manakah yang lebih baik. Tawar-menawar ini telah difirmankan Allah Subhanahu wa Ta'ala berkata dengan tegas bahwa tiada tawar-menawar di dalam urusan agama. Perkara ini direkam di dalam surah Al-Kafirun. Dilakukan penindasan, penghinaan, dan penyiksaan terhadap orang-orang miskin dan lemah yang mengikuti dakwah Rasulullah SAW. Disebabkan oleh penindasan yang dahsyat yang dikenakan oleh musyrikin Mekah ke atas orang-orang Islam, maka sebagian besar terpaksa menyembunyikan keislaman mereka. Karena jika ditampakkan, maka akan berlaku pertumpahan darah dan penghapusan umat Islam. Oleh itu, adalah lebih hikmah jika semua aktivitas dan ibadah mereka dilakukan secara sembunyi. Rumah Al-Arqam bin Abi Al-Arqam yang terletak di atas Bukit Sofa yang kedudukannya agak terpencil telah dijadikan sebagai pusat dakwah dan tempat berkumpul umat Islam pada tahun kelima kenabian. Walau bagaimanapun, berbeda dengan Nabi Muhammad SAW, baginda tetap melakukan dakwah secara terang-terangan dan beribadah bersampingan dengan kaum musyrikin tanpa ada yang dapat menghalangi. Antara faktornya ialah baginda telah mendapatkan perlindungan dan jaminan daripada Bani Hashim dan Bani Abdul Muthalib, khususnya oleh Abu Thalib yang merupakan orang penting dan ternama di kalangan Quraisy.
Begitulah sedikit ringkasan kisah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada awal tempo baginda menerima wahyu. Betapa susahnya perjuangan baginda untuk menyampaikan dakwah dan risalah agung dari Allah Subhanahu Wa Taala. Bukanlah hal mudah bagi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membawa pesan mulia ini ke tengah masyarakat. Apalagi mendapatkan tentangan yang sangat kuat dari segenap lapisan masyarakat, terutama dari golongan pembesar-pembesar dan hartawan. Justru hendaknya kita bersyukur dan mengambil pelajaran dari kisah ini. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Terima kasih sudah menonton video ini. Silahkan tekan subscribe, like, dan komentar di video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.